Kementerian Pertahanan Federasi Rusia baru-baru ini merilis sebuah video yang melaporkan telah menjatuhkan dua rudal HIMARS MLRS jatuh di arah selatan Donetsk. Rekamannya diunggah di akun Telegram ET Moderasia pada Senin 5 Februari 2024. Dalam rekaman tersebut menunjukkan kerja tempur awak Sistem Pertahanan Udara BUKM-1. Wakil Komandan Sistem Pertahanan Udara BUKM-1 berbicara tentang pekerjaan tempur krunya di arah selatan Donetsk. Saya mencatat lebih dari 30 target telah ditembak jatuh. Kendaraan bekerja dengan baik dengan MLRS, katanya. Dapat dilihat dalam rekaman bagaimana keseriusan para prajurit dalam meluncurkan serangan ke titik target. Serangan akurat membuat tentara Ukraina alami kerugian besar di arah ini. Wakil komandan itu tak lupa memanfaatkan kesempatan wawancara ini untuk menyampaikan salam kepada istrinya dan semua orang yang mengenalnya. Kami berupaya membuat semuanya merasa tenang. Tunggu, kami akan kembali dengan kemenangan, katanya. За мной стоит установка комплекса БУК. Это система, которая способна поражать цели, такие как беспилотники, крылатые ракеты, РСЗО, самолеты, вертолеты. Веду счет, уже более 34 целей сбито. Машина хорошо работает по РСЗО, в том числе и по «Хаймерс». Недавно был сбит «Хаймерс» 3 дня назад. Скорость у «Хаймерса» большая, более 600 метров в секунду летит. Ну, машина справляется со своими возложенными задачами и сбивает их без проблем. Задача выполняется очень быстро, потому что, как вы понимаете, цель очень быстрая. Нельзя никак отвлекаться от монитора индикатора, за которым мы следим, за небом. Хочу передать привет всем, кто меня узнал, родным и близким, жене. Работаем, чтобы вам там было спокойно. Ждите, вернемся с победой. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.